Hloniphe kwayena. So uyaphetha umthetho wakho? Yaphetsha. Ah. Ityana ibhetshi. Okay. Ityana ibhetshi. Kwa. Hayi, ityana ibhetshi. Mfondini, uyaphetha? Hayi, hayi. And kum sundixokisela, uthi xa ufuna imali kum uthi, "Yho baby, ngicela umphi imali, utatam usesibhedlele, ngicela, so ndifuna ubona yena akaphilanga." No, sundixokisela and sundixela iingxaki zakho, andingendawo iingxaki zakho wena. Yes, angendawo khona. Uthi, "Yho, hayi wena ungandiphethe, undiphethe wena unganiki nemali ephela." Uhlala lapha ePhilippi lo mntu lo. Ima indawo nabePhilip. Apha ngaseSeptember. Wena uhlala phi? Apha ePhilippi, apha kwa-48 fethu. Yima, wayezizela kwaye wamkhabulela? No, wayezizela. Hayi nawe, hayi nawe. Bra, mamela fethu ne. Ha. Yima fethu. You can explain. You are wazi ujikela mle podcast and ndinelakha futhi.